Sælt fyrir fólkið. Ég heiti Sveinn Ólafsson og býð mig fram til stjórnar Visku. Ég er ritari Visku og auk þess formaður kjaranefndar BHM. Viska hefur gert margt á því ári sem við höfum setið í fyrstu kosnu stjórninni. Það nýjasta er að vinna að því að stofna óhagnaðardrifið leigufélag fyrir félagsfólk okkar og félags íslenskra náttúrufræðinga, þau sem uppfylla kröfur til að fara í almenna húsnæðiskerfið, með því markmiði að þau geti þá leigt með viðunandi og öruggri leigu til eins langs tíma eins og þau sjálf kjósa. Við höfum byrjað samvinnu við Sjóvá einfalda ódýra tryggingu sem fylgir nema aðild hjá okkur. Námsmannaþjónusta Visku heitir núna Viska Stúdent og er með nokkur hundruð félaga. Við höfum skoðað fleiri möguleika á að fá ódýri tryggingar með félagsaðild. Við höfum átt í mikilli samvinnu við systursamtök á Norðurlöndunum sem hafa kennt okkur margt sem við getum notað til að byggja betra stéttarfélag fyrir háskólamenntaða. Við höfum sett upp kjaradeilusjóð sem er afskaplega mjór en mikils vísir. Við höfum haft skrifstofu með 10 starfsmönnum og getum veitt mun sérhæfðari þjónustu en önnur stéttarfélög BHM. Ég hef mikla reynslu í kjaravinnu en er stöðugt að leita nýrra leiða sem ég hef gert sem formaður kjaranefndar BHM. Við settum að stað hugmyndavinnu aðdraganda næstu kjarasamninga og erum að vinna með þær hugmyndir sem komum fram þar. Þar göngum við út frá að samningar haldi til 31. mars 2028 eða eftir 2 ár. Það gæti þó komið til þess að samningar rofni í haust. Hvað sem gerist þá var að gera kröfur til þess að mæta hækkandi kostnaði fyrir almennt launafólk. BHM getur ekki beðið eftir að sjá hvað aðrir setja fram þar, heldur verður að setja kröfur fram fyrir sitt fólk. Að öðrum kosti verður það látið borga fyrir aðgerðirnar en nýtur þeir ekki eins og hefur gerst allt of oft síðast áratug. Þau sem verða kosin í stjórn núna þurfum að undirbúa næstu samninga hvernig sem allt fer. Við verðum að verja hagsmuni almenns launafólks á miðjum tekjuskalanum, sérfræðinga með háskólamenntun. Þar gengur ekki að semja krónutölahækkun eða prósentuhækkun sem dregst aftur úr verðbólgu. Þar verður að taka tillit til byrði vegna námslána háskólafólks og ævitekju þeirra miðað við aðra hópa. Það er vegna þess að Ísland þarf að hafa fjölda háskólafólks til að sinna almannaþjónustu og sérfræðiþjónustu í nútíma samfélagi. Þar þarf líka fólk til nýsköpunar. Þar myndar háskólafólk hryggast ekki í rannsóknum, nýsköpun og markasetningu. Það er ekki nóg bara við að fisk sinna ferðaþjónustu eða landbúnaði, það þarf að bjóða upp á vörur og þjónustu sem fólk er tilbúið að greiða hærra gjald fyrir. Undanfarin ár hafa önnur samtökum BHM markað brautina og krafist þess að svigrúm til launahækkana renni fyrst til láglaunahópa. Þó það þurfa að styrkja þá hópa, þá verður að hafa í huga að þeir hafa notið launahækkana umfram aðra undanfarin ár og að millitekjufólk hefur bæði setið eftir og greitt í miklu mæli fyrir aðgerðir til að bæta stöðu láglaunahópana. Nú er svo komið að launahækkanir fylgi ekki verðbólgu sem þýðir að það dregur úr kaupmætti almenns launafólks. Þetta er þó fólki sem stendur undir almennum hagvist í landinu undanfarin ár. Það verður að gera kröfu til hlutdeildar launafólks í velmegun landsins. Ef við lítum á launatíund 3 og upp í 9, þá er þar 70% launafólks. Með öðrum orðum, líkt og sagt var í góðri mynd, þetta er flest af því fólki sem lifir, deyr, vinnur og heldur hlutum gangandi í þessu landi. Það er engin afgangsstærð og háskólafólk er engin jaðarhópur eða sérvitringar. Ég nefni þetta vegna þess að þau sem tala fyrir hátekjuhópunum og lágtekjuhópunum hafa sameinast málflutning þar sem er látið eins og háskólafólk sé að eyða tíma sínum og annarra. Þetta er einfaldlega meiri hluti launafólks. Við þurfum ekki að láta eins og að greiðsla námslána sé eitthvað sérhagsmunahópur. Það er margt sem ég vil vinna næstu 2 ár. Takk fyrir.